Камера. Хлопушечка. Сцена, вход бандитов, кадр 1, дубль 1. Удмуртиысь йӧскалык театрысь куать егит артистъёс «Кин кызьы узырме, яке «Ограбление по-удмуртски» пьесазыя удмурт кылын бадӟым метръем кинокомедилы тизер лэсьтыны кутскизы. Та гожтэмын одноактной пьеса кадь, но бадӟым кино снимать карыны, сое, шуом, расширить карыны кулэ луоз. Татын милям, шуом, любовной линимы ӧвӧл на, сое тоже малпан кулэ луоз, бадӟым кинолы со яратон одно ик кулэ, малы ке шуоно учкисьёс со шорыгес ик учкыло дыр. Кино лэсьтыны бордазы Карелиын вордӥськем режиссёрез Дмитрий Могучевез кыскизы. Ужзэс мытон понна краудфандинг амалэн коньдон бичазы. Со уксё нырысь ик юрттӥз милемлы, ми доры мед лыктоз режиссёр. Соин ик нырысь ик туж бадӟым тау, конечно, бадӟым юрттэтлы со, кин юрттӥз милемлы, шуод ини мар-а. Малы ке шуоно, вот со юрттэттэк ӧз луысал таӵе бадӟым ми понна уж. Кино бордын ар пумозь ужаны чаклало.